Hello friends, good morning. Welcome to my another vlogs. Ne penang an ajir dinglo vlogs kesemar me, kevanve. Lasi pini kata aphrang non si 7:30 ni si dolang netum inglong kevang, inglong Langbirik aroi, lake Langbirik pi aroi lo. Lasi netum pitong lo ini chini da same netum vang kevanglo langroi, langroi teroi aphansi. Si netum penang an partner do, team atum do. Latum dak pu bithe bitha pini langpong kechor damlo, lu kenamlo, lason side lo. Lasi chindelo pitong long nemne lasi. Kelong an ketheklong an ahormu ne nangpaklangpo guys nangtum aphan. Nanglitum chonghong ik chet na. Dei. Langroi lo. Langroi kehat lok lo ne. Ingsampik. Yo, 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 yo. Lang kangsam si kalang ladak aphrang apot. Hopon dampo, hop pitong do nen lang dampo dei. Yo. Lang nanghat lo. Kangsam si kengsi kalang lo. Freezer lo le kechethap thot ateng alo kangsam keng ta. Tam ingsampik an. Wow, arlong kethe rinti. Here me me jemon nangke. Pilo lak dak kedoji yo. Kopu pen lo kedamji, kopu pen lo kedamji, kopu pen lo kedamji, kopu pen lo kedamji, pu pen si damji ha. Pu pen. Lang dak a-force dopik lang ingtangpik yo. Here me me. Wah. Himalaya anglong ateng lo le. Arlong kethe ta. Oh, pu pen si dampo. Pilo ho kedo dak lom ho. Ui, oh. Arlong kethe. Hut, lake brake pik arlong ta. Konat pen mane karlu po ho. Arlu thai bede. Ya. Wah. Kelang me. Cho. Here me me. Dem da. Chu. Oh, laso thengpi si kelang mesok. Ingtuipik laso arlong ke. Arlu damde ke chingkoi phit ya lo mo ke. Chingkoi phit lake direct ho lang lo keliji. Lake. Here me me. Pu bethe dam na. Pilo ne pu le deng ke. Ne phone dak lo chok ta lake chelongle lo lake. Here me me adim da. Langbuku alangsun ateng lo arlong kethe rinti. Here me me. Yo. Oh, pu pen lo ne kevang ke. Apu si vanglo. Oh, laso arlong karluji aphan si oh lake don don ason thengpi pikok lo. Yang arlu dam ahi. Chingkoi phit na mo. Here do. To. Bye. Here do ingringpik. Chingkoi phit na pulo kaphere lo. Guys, langtha. Here me me. Lang na theklongle dak ke alang ke arlu si luchok ayat. Hala dak here me me ho. Aduding kangthir dak ke. Oke, pitong longle ne. Oh. Here me me. Wow. Wow. Wah. Yo, laso arlong le kaprek. Yo. Arlo ke lang side lo. Here me me arlong ta. Wow, kang. Ho pu pen si nangkarlu lo. Oh, panda. Here me me. Ajur pan pedak se. Here me me. Non le pu si dampo ho. Apu dam ke. Here me me mate pu pen tong dam tong negi ne. Apu pulote hol pulo kele dami. Oh, tuh. Ingsam dok sa do. Guys, nanglitum ta kanghon pen one like, one subscriber, lapen nang share pi vek tha, lapen please pen nang support dunvek tha labangso channel along, neli channel along. Nanglitum kanghon kangjinso pen nanglitum 5000K kepaplengji aphan nanglitum nangcherap dun tha kanghon pen. Dei ho. Please pen.